Tadyant n Tawya d Tbibaḍt. Tawya i as-yennan: Nnaɣ a Ṛebbi rfed-it, ddnub akk fell-i yellan yuɣal i Tbibaḍt tawi-t. D acu ɣef i as-tenna akka? Awal ɣef wayen acimi? Atta-yen sewwawaya tadyant-is ara tt-id-nawi. Zik-nni nnan tella d taklit ɣef yiman-is, la tessifif di nneɛma, d tagi d tafellaḥt-is. Kra n win i ɣer texdem, tejbed-as-d tettaker. Ur d-teffeɣ alma s lhemm, d tamcumt akka i tesker. Alarmi d asen-tceggeɛ-as Lalla Faḍma i tt-yeḥwaǧen. Alarmi d-tewweḍ tin-as: Acḥal tessififeḍ irden? Tin-as tin: Ay aduya. Tin-as Lalla Faḍma: Qqim, sifeɣ a yelli irden-a, ad yefru lḥebb ɣef walim. Tin ad tɛeddi teqqim deg idis n Lalla Faḍma. Ad tebda imiren ixeddim, tessifif deg nneɛma. Belḥara akken ara twali Lalla Faḍma tezzaki. Tin-as: Awi-d ɣer dagi, laman aman ttawin. Dɣa ad teddem seg yirden-nni mazal yuzdagen, ad ten-texleḍ ɣer widen-nni niqal yufafen. Dɣa tejbed Tbibaḍt, twali deg-s akkenni. Tin-as: A tinnat deg ẓẓgeṭ, ma d winna ay d asifi. Tin-as tin: Efk-aɣ lehna, anef-aɣ ay ixta nexdem. Acu mi iruḥen akka? Acu uɣilif ɣur-m? Lalla Faḍma ad s-temleḍ. Tin-as: Zzi-d ziɣ ɣer da, ad nwali d acu d-txedmeḍ. Tin-as tinna: Ha-t-aya. Ad teṭṭef Lalla Faḍma deg yirden tebda furru. Niqal yufafen zeɛma, tafa yemma-s n weẓru. Dɣa ad teṭṭef tekwaḥ-as. Tin-as: Ruḥ, ad kem-ig Ṛebbi d taklit n gar tizi-s deg yigran, ruḥ a yelli. Syin tessukk afus-is f tzagurt-is m lehmum. Dɣa s lqedra n bab-is tuɣal tetti d ajeḥmum. Di Tbibaḍt dɣa tḥewwem, taẓ-d ɣer Lalla Faḍma. Tin-as: A Lalla, ttxil-m, anida ara dduɣ tura? Tura mi d nettat tuɣal s wafriwen ɣef yiman-is, tečč-iyi ɣef zik lḥal, ggriɣ-d deg ibajjaren-is. Tenna-yas Lalla Faḍma: Zzi-d ziɣ tafriwin-nni. Ad tenṭeq terrast-inna, tin-as: Awal d awal-im. Ad tɛeddi tessukk imir, tessukk fell-as tafus-is. Ad tekker ad s-tedɛu s lxir, tinna-yas deg wawal-is: A win yebɣan ad kem-iṭṭef, ad as-tt-fkeɣ deg yiẓri-s. Tidderɣelt yeṛwa amkerfef, yeṛwa-ten di ddunit-is. Ma d tanezduɣt a yelli, deg wammas n leɛmara, ibɛed-ikem ɣef lexlawi anda tettili tinna. Seg wass-n, ccan-is yimɣur, tanezduɣt-is gar medden. Ma d win yebɣan ad tt-iḍur, ad yuɣal seg iderɣalen.